Elegirte no es egoísmo, es dignidad. Durante mucho tiempo te enseñaron que pensar en ti era una falta, que priorizarte era un gesto de soberbia, que cuidarte demasiado era una forma elegante de descenderte de los demás. Te dijeron que el amor verdadero siempre duele, que querer implica renunciar, que estar para otros exige desaparecer un poco, y así fuiste aprendiendo a correrte de tu propio lugar, a callarte para no incomodar, a quedarte donde algo en ti se iba apagando de a poco. Aprendiste a leer el malestar como una señal de nobleza, a interpretar el cansancio como una virtud, a confundir la entrega con el abandono de ti mismo. Pero llega un punto en el que el cuerpo ya no acompaña la mentira. Llega un momento en el que la garganta se cierra cuando dices que sí, en el que el pecho pesa cuando prometes algo que no quieres cumplir, en el que la sonrisa se vuelve un gesto mecánico que no nace de ningún lugar verdadero. No es que dejes de querer a los demás, es que empiezas a notarte a ti, empiezas a sentir el costo de vivir siempre en función de lo que se espera de ti, de lo que el otro necesita, de lo que crees que debes ser para no perder afectos. Empiezas a descubrir que el precio de sostener esa imagen es la pérdida lenta de tu propia identidad. Elegirte no significa volverte indiferente. No es cerrar el corazón, no es levantar muros, no es convertirte en alguien frío. Elegirte es dejar de traicionarte para que el otro no se enoje. Dejar de adaptarte a espacios que te exigen achicarte. Dejar de llamar generosidad a lo que en realidad es miedo a quedarte solo. Elegirte es aceptar que hay vínculos que se sostienen únicamente porque tú te doblas, porque tú cedes, porque tú postergas lo que necesitas. Y cuando dejas de hacerlo, esos vínculos se resienten, se incomodan, se tambalean. No porque tú hayas cambiado para peor, sino porque dejaste de cumplir un papel que te asignaron, sin preguntarte si querías interpretarlo. La dignidad no es orgullo, la dignidad no es imponerte por encima de los demás. La dignidad es reconocerte como alguien que merece cuidado, respeto, consideración. Es dejar de aceptar lo que te lastima solo para no parecer difícil. Es entender que tu bienestar no es un capricho, sino una responsabilidad contigo mismo. Cuando te eliges, empiezas a hacerte cargo de tus límites. Y los límites, aunque duelan, son una forma de honestidad. Son la manera en que le dices al otro hasta dónde puedes, hasta dónde quieres, hasta dónde te hace bien. No ponerlos no te vuelve más amoroso, te vuelve más ausente de ti. Hay una culpa silenciosa que aparece cuando empiezas a priorizarte. Una voz interna que te acusa, que te dice que estás siendo egoísta, que ahora solo piensas en ti, que antes eras mejor. Esa voz no es tuya. Es la herencia de una idea de amor que premia el sacrificio y castiga el cuidado propio. Es la educación emocional que te enseñó a medir tu valor por cuánto te postergas. Por eso, cuando eliges dormir en lugar de quedarte para no decepcionar, cuando eliges irte de un lugar que te hace mal, cuando eliges decir que no a algo que no quieres, algo en ti se siente mal, como si estuvieras rompiendo una regla no escrita, y de algún modo lo estás haciendo. Estás rompiendo la regla que te exigía ser siempre disponible, siempre comprensivo, siempre fuerte, siempre dispuesto a soportar. Elegirte es un acto profundamente incómodo al principio, porque implica decepcionar versiones de ti que otros aprendieron a usar. Implica que ya no eres tan fácil, que ya no estás tan disponible, que ya no sostienes dinámicas que te vacían. Y algunos no sabrán qué hacer con eso. Algunos te reclamarán el cambio. Otros intentarán devolverte a tu antiguo lugar con reproches, con culpa, con nostalgia por quien eras cuando no te elegías. Elegirte es aceptar que no todos van a acompañar tu crecimiento,
que no todos van a celebrar que empieces a cuidarte, que no todos están dispuestos a vincularse contigo desde un lugar más justo. La dignidad aparece cuando dejas de mendigar espacios donde no te dan lugar. Cuando ya no te esfuerzas por ser querido a costa de ser tú. Cuando entiendes que no tienes que demostrar tu valor aguantando, que no necesitas pagar con dolor el derecho a pertenecer. Aparece cuando te permites incomodar con tu verdad, cuando dejas de suavizar lo que sientes para que el otro no se vaya, cuando te quedas contigo incluso si alguien decide irse. Elegirte es quedarte de tu lado cuando antes te abandonabas para sostener una escena, un vínculo, una promesa que solo existía en tu esfuerzo. Hay una trampa sutil en el discurso del egoísmo. Se llama confundir amor con entrega absoluta. Se llama creer que querer es olvidarse de uno. Pero nadie puede amar de verdad desde el vacío. Nadie puede cuidar de otros mientras se descuida a sí mismo sin que eso pase factura. Tarde o temprano aparece el resentimiento, el cansancio, la sensación de haber dado demasiado a cambio de muy poco. Elegirte no te vuelve menos capaz de amar, te vuelve más honesto en la forma de hacerlo. No, porque cuando te eliges, dejas de dar desde la carencia y empiezas a vincularte desde un lugar más entero, más real, menos necesitado de aprobación. Elegirte es un aprendizaje lento. No se logra de un día para otro. A veces te eliges y luego vuelves a ceder. A veces te prometes cuidarte y te descubres otra vez quedándote donde no te hace bien. No es un camino recto, es un proceso de ensayo y error, de caídas y pequeñas conquistas. Cada vez que te escuchas un poco más, cada vez que respetas un límite aunque te tiemblen las manos, cada vez que priorizas tu paz aunque alguien se moleste, estás construyendo algo nuevo en ti. Estás reconstruyendo la relación contigo mismo desde un lugar menos castigador. Elegirte no te garantiza que no duela. A veces duele más al principio, porque implica soltar costumbres, renunciar a lugares conocidos, atravesar la incomodidad de no ser quien siempre fuiste para los demás. Pero hay un dolor distinto que aparece cuando no te eliges. El de sentir que tu vida no te pertenece del todo, que estás viviendo en función de un guión que no escribiste, que algo en ti se va apagando para que otros brillen. Entre esos dos dolores, elegirte es apostar por uno que te acerca a ti, no que te aleja. Poner límites es una forma de amor propio. Durante mucho tiempo te enseñaron que amar era aguantar, que querer era ceder, que cuidar al otro implicaba hacerte cargo de lo que no te correspondía. Aprendiste a leer el malestar como parte natural del vínculo, a interpretar la incomodidad como un precio justo por no quedarte solo, a normalizar el desgaste como si fuera una prueba de afecto. Así fuiste construyendo relaciones donde tu lugar era el de sostener, comprender, perdonar antes de tiempo, explicar lo que el otro no quería escuchar, quedarte cuando algo en ti pedía irse, y cada vez que sentías el impulso de marcar un límite, algo te detenía, el miedo a herir, el temor a perder, la culpa de parecer demasiado. Poner un límite no es rechazar al otro, es dejar de rechazarte a ti. Es reconocer que hay cosas que no te hacen bien y que tienes derecho a nombrarlas. Un límite no es un castigo, es una información. Le dice al otro hasta dónde puedes, hasta dónde quieres, hasta dónde te es posible sin romperte. Pero para poder ponerlo, primero tienes que escucharte. Y escucharte no siempre es cómodo. A veces implica aceptar que te duele lo que antes minimizabas, que te cansa lo que antes justificabas, que te enoja lo que antes callabas para no generar conflicto. Implica darte permiso para sentir sin negociar tu emoción, para que el otro esté tranquilo. Hay una idea muy instalada de que poner límites es ser duro, frío, poco empático, como si marcar un borde fuera incompatible con el cariño. Pero en realidad, lo que suele desgastar los vínculos no es el límite, sino
su ausencia. Cuando no pones límites, acumulas silencios, postergas malestares, te tragas palabras que luego salen en forma de reproche o distancia. Te vuelves presente por fuera y ausente por dentro. Y con el tiempo, eso que no se dijo se convierte en una barrera invisible que te aleja del otro. El límite, en cambio, abre la posibilidad de un encuentro más honesto, menos cargado de expectativas que no se nombran, menos lleno de reclamos que aparecen cuando ya es tarde. Poner límites también es un acto de responsabilidad emocional. Significa dejar de esperar que el otro adivine lo que te pasa. Pueblo adonenipido unta en pipco trusodico en contisi abo el kus antot is. Significa asumir que tu bienestar no es tarea ajena, que nadie puede cuidarte si tú no te cuidar primero. Muchas veces el enojo hacia los demás nace de una exigencia silenciosa. Esperas que otro se dé cuenta de hasta dónde te duele, de cuándo ya no puedes, de cuánto te está costando. Pero el otro no vive en tu cuerpo, no escucha tu cansancio, no siente tu saturación. El límite pone en palabras lo que de otro modo se convierte en resentimiento. Es una forma de hacer visible tu necesidad sin convertirla en un reproche. Hay límites que cuestan más que otros. Los que se ponen en vínculos importantes suelen venir cargados de miedo. Miedo a que el otro se vaya, a que se enoje, a que deje de quererte, a que te juzgue. Por eso, muchas veces eliges callar para sostener la imagen de armonía. Pero esa armonía es frágil, porque se construye sobre tu silencio, y todo lo que se sostiene sobre el silencio termina rompiéndose. Poner un límite es aceptar que no puedes controlar la reacción del otro. Es aceptar que el otro puede no entender, puede resistirse, puede incomodarse, y aún así, elegir decir lo que necesitas, no porque sea fácil, sino porque es necesario. El límite también te confronta con tus propias contradicciones. A veces pides respeto en voz alta, pero sigues permitiendo lo que te lastima en la práctica. A veces marcas un borde, pero luego lo retrocedes por miedo a perder el vínculo. A veces dices que algo no te hace bien, pero te quedas igual, no porque no sepas poner límites, sino porque estás aprendiendo a sostenerlos. Sostener un límite es un ejercicio de coherencia interna. Es bancarte la incomodidad que aparece cuando ya no juegas el papel de siempre. Dispio pólvora. Ya no juegas el papel de siempre. Es tolerar que el otro te vea diferente. Es acompañarte en la culpa que surge cuando eliges cuidarte. Poner límites no te vuelve menos disponible para el amor, te vuelve más claro en la forma de vincularte. Cuando marcas lo que no te hace bien, también estás mostrando cómo sí te gusta ser querido, qué tipo de trato puedes sostener, desde qué lugar te es posible estar en una relación. El límite no solo dice no, también dice cómo sí. Dice, ¿desde dónde puedes dar? ¿Desde dónde puedes compartir? ¿Desde dónde puedes quedarte sin perderte? Sin límites, das de más hasta vaciarte. Con límites, das desde un lugar que no te deja en deuda contigo mismo. Hay una herida que se activa cuando empiezas a poner límites. La herida de no haberlos tenido antes. Aparece el enojo contigo por haber permitido tanto, por haberte quedado donde te dolía, por haber callado cuando necesitabas hablar. Pero ese enojo también es una forma de cuidado tardío. Es la señal de que algo en ti está empezando a valorarse. No se trata de castigarte por lo que no supiste hacer antes, sino de reconocer que ahora estás aprendiendo algo distinto. Poner límites no borra el pasado, pero cambia la manera en que te relacionas con él. Deja de ser una repetición automática para convertirse en una experiencia que te enseña hasta dónde no quieres volver. El límite no es una pared, es una puerta con marco. No impide el encuentro, lo ordena.
No aleja por definición, selecciona la forma en que te acercas. Cuando pones límites, no estás diciendo que no quieres a los demás. Estás diciendo que también te quieres a ti. Estás diciendo que tu cansancio importa, que tu tiempo vale, que tu cuerpo tiene un umbral, que tu mente no puede con todo, que tu corazón necesita cuidado. Estás diciendo que no estás disponible para todo, para todos, todo el tiempo. Y en ese gesto hay una afirmación silenciosa de tu valor. Aprender a poner límites es aprender a escucharte sin desautorizarte. Y sin desautorizarte es dejar de justificar lo que te duele. Es permitirte ser incómodo cuando es necesario. Es aceptar que no todos los conflictos se evitan, que algunas tensiones son parte de crecer en un vínculo. Es salir de la fantasía de agradar siempre para entrar en una forma de relación más real, más imperfecta, más honesta. Poner límites es elegir no vivir a costa de ti mismo. Es empezar a habitar tu lugar sin pedir disculpas por existir. No te quedes donde te rompes. Hay lugares que no se sienten como un golpe, sino como un desgaste lento. No hay una herida clara. No hay un momento exacto en el que puedas decir aquí empezó todo. Lo que hay es una acumulación de pequeños quiebres, palabras que no llegan, gestos que faltan, silencios que pesan más de lo que deberían. Te vas acostumbrando a esa incomodidad sutil, a esa sensación de estar siempre un poco fuera de lugar, como si tu presencia fuera tolerada pero no verdad recibida. Y en esa costumbre empiezas a confundirte. Ya no sabes si el dolor es parte del vínculo o si el vínculo es la causa del dolor. Quedarte donde te rompes suele empezar con una promesa, la promesa de que esta vez será distinto, de que el otro va a cambiar, de que tú podrás adaptarte un poco más, aguantar un poco más, entender un poco más. Te dices que no es tan grave, que no es para tanto, que todos los vínculos tienen momentos difíciles. Y es cierto, los vínculos atraviesan crisis, malentendidos, épocas de distancia, pero hay una diferencia entre atravesar una dificultad y vivir en una herida permanente. Cuando un espacio te rompe, no te exige crecer, te exige desaparecer de a poco para encajar. Hay una lealtad que se vuelve contra ti cuando decides quedarte en lugares que te lastiman. Y la lealtad a la historia compartida, a lo que fue, a lo que alguna vez te prometiste, a la imagen que los demás tienen de ese vínculo. Te quedas por lo que hubo, no por lo que hay. Te quedas por lo que podría ser, no por lo que es. Y en ese desfasaje entre el presente que duele y el futuro que imaginas, vas postergando la pregunta más incómoda. ¿Qué te está pasando ahora mismo en ese lugar? Porque si te permites responderla con honestidad, aparece una verdad que no siempre quieres ver, que hay espacios que ya no te sostienen, que hay vínculos que ya no te cuidan, que hay dinámicas que te piden más de lo que puedes dar sin romperte. Quedarte donde te rompes no siempre es una decisión consciente, a veces es una inercia. Sigues ahí porque no sabes cómo irte, porque no quieres decepcionar, porque no te imaginas fuera de ese lugar, porque el miedo a lo desconocido parece más grande que el dolor conocido. El dolor, al menos, te resulta familiar. Sabes cómo se siente, sabes cómo tolerarlo, sabes cómo justificarlo. Lo desconocido, en cambio, te confronta con la posibilidad de estar solo, de equivocarte, de no saber qué viene después. Y entonces eliges quedarte en lo que duele porque duele de una manera que ya aprendiste a soportar. Pero el cuerpo no aprende a soportar sin costo. Cuando te quedas donde te rompes, algo en ti se va tensando. Aparecen señales que no siempre escuchas, cansancio que no se va, irritabilidad que no reconoces, tristeza que se disfraza de apatía, desconexión de lo que antes te hacía bien. Empiezas a funcionar en automático, a cumplir con lo que se espera de ti, a sostener una presencia que por dentro se siente vacía. No te rompes de una vez, te vas agrietando de a poco. Y en esa grieta se filtra la sensación de que ya no estás siendo quien eres,
sino quién necesitas ser para sobrevivir en ese lugar. No te quedes donde te rompes. No es un llamado impulsivo a huir ante el primer conflicto. Es una invitación a diferenciar entre el dolor que transforma y el dolor que desgasta. Hay dolores que te mueven, que te confrontan, que te obligan a crecer, a revisar, a aprender. Y hay dolores que te achican, que te silencian, que te hacen dudar de tu valor, que te acostumbran a pedir menos de lo que necesitas. Quedarte en un lugar que te rompe es quedarte en un espacio donde tus necesidades son un problema, donde tus límites son vistos como exageraciones, donde tu malestar es minimizado, donde tu voz es escuchada, solo cuando no incomoda. Muchas veces te quedas porque confundes amor con aguante. Crees que amar es resistir, que querer es tolerar, que el compromiso se mide por cuánto soportas. Pero amar no debería implicar vivir en estado de alerta, ni justificar lo que te hiere, ni negociar constantemente tu dignidad. El amor no te pide que te pierdas para sostenerlo. Cuando te quedas donde te rompes, empiezas a vivir en función de no perder al otro, incluso si eso implica perderte a ti. Y en ese intercambio desigual, el vínculo se sostiene sobre tu desgaste. Irte de un lugar que te rompe no siempre significa cortar. A veces significa cambiar la forma de estar, poner un límite, correrte de un rol que te hace daño, dejar de asumir responsabilidades que no te corresponden, modificar la expectativa que tienes sobre ese vínculo. No siempre puedes transformar el espacio, pero sí puedes transformar tu posición en él. Y esa transformación no es cómoda porque implica dejar de responder como siempre respondiste. Implica decepcionar la versión de ti que otros daban por sentada. Implica tolerar el malestar de no encajar como antes, pero también implica empezar a habitarte de una manera más honesta. Hay un duelo en dejar lugares que te rompen, un duelo por lo que fue, por lo que soñaste, por la ilusión de que con un poco más de esfuerzo las cosas podrían ser distintas. Dejar no es solo irse físicamente, es soltar una narrativa que te sostenía. Es aceptar que no todo lo que alguna vez fue importante puede seguir siéndolo. Es reconocer que hay capítulos que terminan aunque no tengas un final perfecto para ellos. Y ese duelo duele porque implica despedirte de una parte de tu historia. Pero quedarte en un lugar que te rompe es prolongar una historia que ya no te cuida. No te quedes donde te rompes. Es una forma de decirte que tu bienestar importa más que la costumbre, que tu paz vale más que la continuidad de algo que te desgasta, que no tienes que demostrar tu amor quedándote donde ya no puedes respirar. Es recordarte que hay lugares que, aunque los hayas amado, ya no son hogar para quien eres hoy, y que honrar eso no te convierte en alguien que huye, sino en alguien que empieza a escucharse de verdad.